¿Cómo encontrar la falla en un cable que hace ruido? Conectas el cable a un micrófono y a un equipo de audio. Ponemos el cable en un lugar rígido y lo agitamos. Si aquí ya hace ruido, tienes que cambiar el conector. Si no, lo recorres y sigues buscando la falla. Como aquí ya empieza a hacer ruido, le ponemos una marca. ¡Botón! Lo mismo del otro lado. Cortas, pegas, pruebas. Queda demasiado corto, pero sirve. Y si no sirve, pues ni modo, llora. Recuerda enrollar bien tus cables para que no se dañen.